Halo, good morning semuanya. Apa kabar? Perkenalkan, di sini akan belajar IPA dengan Miss Novi ya. Perkenalkan, nama Miss adalah Miss Novi. Jadi kalian biasa panggil Miss Novi ya. Kita akan belajar IPA di sini. Kalian bisa buka buku paket kalian, buku tema 4A, yaitu masih tema 1. Oke, mari kita lihat. Miss Novi sudah ringkaskan untuk kalian. Jadi nanti kalian perhatikan baik-baik pembelajaran IPA ini ya. Oke, sebelumnya kita berdoa terlebih dahulu. Yuk, prepare yourself, close your eyes, let's pray. Ya Allah ya Tuhan kami, terima kasih atas segala nikmat-Mu. Saya dapat berjumpa dengan anak-anak kelas 4A maupun 4B ini. Semoga kami belajar dimudahkan dan apa yang saya sampaikan anak-anak bisa mengerti dan paham sehingga anak-anak bisa mengerjakan tugas dengan maksimal dan nilainya juga maksimal. Amin. Oke, thank you teman-teman. Ya, santai saja belajar dengan Miss Novi. Oke. Yang pertama, ini kita akan belajar bunyi dan macam-macam bunyi. Ya, sebelum kamu banyak hal tentang bunyi, kalian harus tahu bunyi itu apa. Bisa ditanyakan ke mama atau papa, "Mah, bunyi itu apa toh?" Ternyata bunyi itu segala sesuatu yang dapat kita dengar. Banyak macamnya yang kita dengar. Bisa nanti kalian dengar misalnya tadi Miss Novi memanggil kalian, atau mama kalian memanggil kalian, atau kalian punya hewan peliharaan di rumah. Oh, ada bunyinya. Nah, itu adalah semua yang kalian dengar itu dinamakan bunyi. Jadi energi yang dapat kamu dengar itu dinamakan bunyi. Kemudian bunyi itu ternyata ada yang sangat kuat dan ada yang lemah. Kemudian ada yang sangat tinggi dan ada bunyi yang sangat rendah. Oke, mari kita lihat lagi. Coba. Nah, ternyata di sini berkaitan dengan tinggi sama rendah serta kuat lemahnya bunyi itu dibedakan menjadi 3, teman-teman. Yang pertama, ada yang namanya frekuensi. Jadi ingat-ingat, frekuensi yang Miss Novi merah-merah atau biru itu adalah tanda bahwa ini adalah penting yang harus kalian pahami. Yang pertama, berkaitan dengan rendah, tinggi, kuat, lemahnya itu dibedakan menjadi 3, yaitu dipengaruhi oleh 3 macam. Yang pertama adalah frekuensi. Frekuensi adalah banyaknya getaran yang terjadi dalam 1 detik. Misalnya nih, Miss Novi pakai buku ini ya. Kemudian Miss Novi getarkan. Nah, ini kan bergetar. Ini kira-kira dalam 1 detik itu berapa banyaknya getaran? Nah, itu akan berpengaruh. Semakin kamu keras memukulnya, nah itu kan getarannya akan semakin banyak. Nah, pasti suaranya juga akan semakin tinggi, bahkan semakin kuat. Itu berkaitan dengan frekuensi. Jadi, kalau Miss Novi tanya, banyaknya getaran dalam 1 detik, itu namanya frekuensi. Cukup paham anak-anak, teman-teman? Oke, bisa lanjut ya? Bagus. Nanti bisa diulang lagi di videonya. Yang kedua, dipengaruhi oleh amplitudo. Amplitudo itu apa? Amplitudo itu adalah simpangan terjauh dari suatu getaran. Di sini Miss Novi garis bawahi bahwa semakin besar amplitudo, maka kuat bunyi yang dihasilkan tuh semakin kuat gitu. Maka semakin kuat bunyi yang dihasilkan, atau bunyi yang dihasilkan itu semakin kuat. Jadi misalnya seperti ini, ada penggaris ya, atau benda yang lain gitu. Misalnya ini Miss Novi tarik jauh gitu kan, misalnya Miss Novi lepas. Nah, itu kan kalau simpangan itu dari titik pusat ke jaraknya itu semakin jauh, maka bunyinya juga akan semakin kuat ya. Kekuatan bunyi itu dapat diukur dengan satuan desibel. Kemungkinan Miss Novi bisa juga membuat soal kekuatan bunyi itu anak-anak bisa kita ukur dengan satuan apa? Oke, jawabnya adalah desibel. Cukup jelas? Diulangi lagi ya tadi, frekuensi yang pertama, yang kedua adalah amplitudo. Itu yang mempengaruhi kuat lemah, tinggi rendahnya bunyi. Baik, yang nomor 3 itu adalah resonansi. Resonansi itu adalah ikut bergetarnya atau getarnya suatu benda karena benda lain bergetar. Misalnya kalian itu tidak sengaja menumpahkan air di dalam gelas di pojok meja. Kemudian yang lain itu ikut bergetar. Tidak hanya gelas, misalnya mejanya juga ikut bergetar. Nah, misalnya kamu menyenggol meja, mejanya kan bergetar. Nah, di atas meja ada gelas berisi air terus pecah, ikut bergetar. Nah, itu namanya resonansi. Jadi benda lain, kamu misalnya ini Miss Novi buku dengan mouse gitu ya. Terus kok Miss Novi menyenggol ini,
menyentuh bukunya, ternyata mouse-nya juga ikut bergetar. Nah, itu pengaruh resonansi. Jadi ikut bergetarnya suatu benda karena getaran benda yang lain. Begitu ya, paham? Nah, contohnya di sini adalah saat petir menyambar. Ketika kamu lihat petir sangat keras gitu ya, sangat kencang, kadang-kadang kaca yang di rumah kalian atau mungkin kaca pas mobil gitu, dia pasti ikut bergetar. Nah, itulah karena petirnya yang menyambar, benda lain ikut bergetar. Begitu. Kuat, lemah, tinggi, rendah ada 3 yang mempengaruhi: frekuensi, amplitudo, dan resonansi. Cukup paham sampai di sini? Oke, bagus. Yang berikutnya adalah berdasarkan frekuensinya, yang 1 per detik itu tadi, bunyi dibedakan menjadi 3, yaitu yang pertama adalah infrasonik. Infrasonik adalah bunyi yang memiliki frekuensi di bawah 20 getaran per detik. Karena ini itu sangat rendah, jadi infrasonik itu hanya didengarkan oleh jangkrik dan anjing yang dapat mendengar bunyi infrasonik di bawah 20 getaran per detik. Bagus. Kemudian yang kedua adalah berdasarkan frekuensinya tadi, ada macam bunyi yang namanya audiosonik. Ini frekuensinya antara 20 sampai 20.000 getaran per detik. Ini bisa kita dengar, jadi ini normal ya, jadi manusia bisa mendengar. Hewan seperti anjing, jangkrik juga tetap bisa mendengar, kelelawar bahkan lumba-lumba juga dapat mendengarnya. Yang ketiga, ada bunyi ultrasonik. Ini bunyinya sangat nyaring karena frekuensinya di atas 20.000 getaran per detik. Maka kalau manusia mendengarkan itu, maka akan ada gangguan dalam angka gangguan di telinga. Ya, karena bunyinya atau frekuensinya sangat tinggi. Hanya beberapa hewan saja yang dapat mendengar bunyi ultrasonik ini, seperti lumba-lumba dan kelelawar. Ya, kelelawar ini menggunakan bunyi ini untuk navigasi atau mencari makan di malam hari. Jadi menggunakan gelombang ultrasonik ini untuk mencari makan. Oke teman-teman, cukup jelas ya penjelasan Miss Novi hari ini. Ya, nanti bisa kalian putar lagi videonya tentang pengertian bunyi, macam-macam yang mempengaruhi bunyi, kemudian macam bunyi berdasarkan frekuensinya. Oke, terima kasih banyak. Thank you. Alhamdulillah. Terima kasih.